Gie oya na mẹ o, isasa ne erha mwẹ, gie oya na mẹ o. Gie oya na mẹ baba o. Ne erha mwẹ, gie oya na mẹ o. Gie oya na mẹ o, isasa ne erha mwẹ, gie oya na mẹ o. Gie oya na mẹ baba o. Ne erha mwẹ, gie oya na mẹ o. Gie oya na mẹ Osa mwẹ o. Ne erha mwẹ, gie oya na mẹ. Abiẹmwẹsa rre evba, wẹ ne I na yọn rre. Osakue, a ye ne Osa zikilo, a ghi ye ne Osa ya rre ẹghẹ, owiẹ na ya tu nọ mọ kuẹ. Na ma wu tie mẹ. Tota. Vbọ khin na mẹ? Wẹ I gha ru emwi eso, uwu ekhọbọ mwẹ i lo. Ẹkhian vbe wọ vbe, ẹ na mu ẹre ne u ghẹ, ọ ya mwẹ mu yo na rre. Obọ da mwẹ gbe nẹ nian. Ma i miẹn evbare vbe owa na. U ma rẹn? Ẹhẹn. I te zọ ẹvbo owẹ iro ni ke esọsi, ne I gha re pastor. Genesis I họn ẹn, Matthew I họn ẹn, Evolution I họn ẹn, ena I ta lele ẹre ni, I ma họn ẹn. Nana da odare ni vbe esọsi, ọnii te gu mwẹ vbe egbe, ẹ te lọghọ, ne ima na ye school ni, ọ fian fua. Te ho ni vbe gha ọbo. Rhunmwuda ọnii khian lọghọ mwẹ, irẹn bẹ ekhinmwi. Eba wọlọwọ, I họn ẹn. Ebo iwo, I họn ẹn. Emwi kherhe khian rhie ba ẹre, I sẹtin mu ọmwa ye ẹvbo ebo, I sẹtin vbe mu ọmwa khẹ ẹvbo ebo rre. Ẹwẹ sakua. Ọ ma, vbene uwẹ tae na nian, ẹ te lọghọ. But emwi ọkpa ne mẹ ghi ghe vbe uwẹ wẹ, de ẹbọ ne uwẹ khian ghi khama emwa na gu uwẹ khian gha ga na, u ma khuakhua ogun, u ma khuakhua ẹziza, u ma khuakhua olokun. A, da wẹ ẹbọ wẹ khian khama emwa na gu uwẹ khian gha mu uwa aghọghọ na. Ghe, I gha suẹn nẹ, a ma zẹ okhian mu eni mẹ. Ena mẹ, obọ mwẹ vbe owẹ mwẹ, ẹ rrọọ o, I mu obọ vbọ. Ẹ, obọ mwẹ rrọọ. U mwẹ emwi ne u ru owa. Ẹ, I khian, ẹ, I khian tama wẹ. A khian. Ẹbo ne a zẹ mu eni na, ẹ ọ sẹ ọbo ya. Wa zẹ owa. Wetin happen? My money, give my money. Which money? Give me money now. Ah, ah, which kind money? Which money? You wan kill me? No dey talk again. No dey talk. Ah, no dey talk. Ah. Yeah, yeah. Give me money now. I do bad, then I carry you. Which money? You no pay my money. No. Oh, we are winner. What say water? No, you no talk, but no dey near me. Your teeth dey smell. Carry una. I do bad, wan carry una. Okay, na so una wan come take pay me my money. You dey mad. Give me my money, man, comot for here. See this one, na me you wan come dey use all this level for. Eh, which one? Give me my money, man, comot for here. You wan beat am? Give me my money. You wan beat am na? You no wan give my money. You no wan give my money, eh? You no wan give my money. You wan come beat am na? You enter my bike, you no wan pay my money. You dey come dey form para for here. Children, leave. You say na God go punish you. This money, I no dash you. You say na God go punish you. Come beat am na. Igho mẹmẹ, ya leke. Igho mẹmẹ o, u gha gbe mwẹ, gbe mwẹ, gbe mwẹ, la, la, igho mẹmẹ. I like back, ẹ na vbe like back. Ma dee. Ọ na gha tuẹ ọse ọre. Ah, ọ tuẹ ọse na, ah, wẹ I khian mu mẹ rre eke ne ima rrie, emwi na ka wo rre. I na ghe maybe eke ne ima la nọ, ọ wia. I ma ghe akọn wia. Ọ na vbe a khian, ọ na vbe a fi owọ. Ah, I na degbe wo rre, I na do akọn ẹn. Ẹnẹ ne emwi na wo rre, ọ ye emwi na nọ kẹkẹ. Vbene wa wo rre ni, ẹnẹ wa, wẹ fi owọ akọn wẹ wia. Ọmọ na, I no tell me say what we je. So na wa si wan. Ẹko mwẹ ya kẹkẹ ni. Ẹ ke ya zẹ ye hospital ni a ya gba wẹ egbe. Ne ọ mu imẹ vbe ẹdẹ vbe imẹ gha rrie eke ne imẹ rrie. Uhunmwu ẹn ya wia, ẹyan khọ ẹn ya wia. Mẹ ma ghe ọmwa na gbọn wia dẹdẹmwẹdẹ. Ọ ghi zẹ mu mwẹ khian, iruẹ ma gu mwẹ gbe koto. Ẹ na ghi fi obọ ye ẹkpo, emwi na wọ ye egbe na mu la. Ọ zẹ ghi sẹtin sẹ eke ne I rrie ne uwẹ wẹ vbe ọghẹ, erha iran ye, iran kpakọn, iran khuẹ. A i lele. Ọ ma imẹ ne uwa ẹghọ wa rrie eke ne uwa rrie. Oya leke, emwi na ru gbe ne ọ gba ọmwa o, emwi na ru gbe ne ọ gba ọmwa o, iye na ya to ọmwa. Wẹ ye o. Okay, I ma te ya dee. Wẹ mwẹ wẹn, I ma te ya dee. U mwẹ wẹn. Lare, eke ne I ya yi ghẹ, nene ọ gha rre owa. Ẹ, ọ gha rre owa. Ah, ah, ọnii ọ wa sọ ni mẹ vbọ. Ẹ, ọ gha rre owa, mẹ gualọ egbe, ọ gha rre, ọ ma rre owa. E karat ne erha emwi iye ma ma mwẹ, iran ma gie mwẹ rre eke na na wọ. Ọ vbe owa na, ẹ vbe irẹn vbe owa. Irẹn wa tama uwẹ vberriọ ghi irẹn rre owa. Ẹ na. Ẹ wẹ ko da rhunmwuda mẹ, I gualọ egbe ni na na do ayọ mwa do ẹke, I te gbe emọ ni na gbe na rrie owa. Ọ vbe owa gia khian. Wẹ ko da, wọ ọmwa ne ọ rrie, I gualọ. I do da osa kọdọ ni ma wọ. Emwa ye owiẹ na tie ẹre ta tie o, emwa ye owiẹ na tie ọdọ ne uwa, owiẹ na ya tu nọ mọ khuẹ o. Oya na mẹ baba o. Iye ọmọ Iye ọmọ Zuyomwẹ. Daddy! Lare tie wẹ. Daddy, rre mẹ. Okhian. Be wa o. Uwẹ vbe fo nẹ. Ọmwẹmwẹ ne I ho ni gu ẹre guan. Ya ye ne ọ ma nọ. Ne ọ ma re nọ. Ẹko wa kakabọ wa rhiẹnrhiẹn. Sa wẹ sẹ. Emwi ne I ho ni gu ẹre guan. Ọ nọ wẹ igho kherhe la mwẹ obọ. Daddy! Ẹmwata? Yes. Igho ni suẹn ya bọ otọ mwẹ. Ma miẹn na do a mwẹ owo bi ma. Daddy, u de ta ẹse, sokpan owa okaro. Owa okaro emwi hia. Ọrọre vbe itan wẹ a ma be egbe, a i bọ owa. Kevbe wẹ igho na ya rhie evbare kẹre, a ya bọ owa. Wẹ gha bọ owa mwẹ igho na ya be mansion vbe ẹdẹ nẹ na. Vbene egbe na ma, a gba fẹ ẹre. Wa ghe nọkpa wẹ, okpia na ne u dọ ọmwa na ye ya nuẹn wẹ, ọmwa vbe nọ ẹwẹn na wẹ, okpia na ne u gu guan na, ẹ i wa miẹn owa ẹre, ne ọ ye ya nuẹn ne ọ khian ta. Ọ wẹ wẹ na khuan owa ẹre, owa, obọ tiọnrẹn, ọnii owa, vbe ọ siẹ, ọ ghe wẹ tie skaka. Sokpan ọ na gele wa be egbe, u na ye nana. Ọvbokhan vbe je nọ. Ije, a ro wẹ 30K kha wa rhie yọ, a ru ẹmwẹ mansion. Eni miẹn wẹ ne uwẹ ru nian wẹ igho ni wẹ mu ne imẹ. De gold ọ gba ẹre idẹ. Deghẹ unu na vbe gba vbe Landis, elesẹ vbe gba o, vbe ya dẹ. Mẹ gha mu egbe ne mẹ mose, ọnii uwẹ ya agbọn. Ọ ma khian dobọ gu uwẹ guan vbe odẹ, wa ghe nọkpa wẹ, ẹguo okpia na guan, u gha miẹn ọvbokhan rẹn. Ẹghẹ ne uwa do a mu iran, ighẹ ne uwẹ ta na, wẹ ye scan scan, mẹ ma, mẹ ye scan scan. A ghi ya ru yi ne ima. Vbe uwẹ a guan unu na? Vbe a guan unu na wẹ ko ẹmwẹ ne u ta, u ke a ta ladian vbe unu? Igho ne imẹ ya bọ owa ne imẹ mu ne uwẹ, ne u ya rhie evbare ne u miẹn eke na do gba ẹkhin mwẹ u khian. Ha? Ne u ya sile gold ye urhu. Ne u ya wẹ ya ẹgbẹ lele daddy meeting khian vbe Ẹdo. Ne agbọn ya miẹn eke na kpobọ wẹ lele uẹ khian. Igho ne imẹ ya bọ owa. Ẹ o, wẹ vbe kue ruẹ wẹ a khu mẹ owa na vbe khuẹ. Wa wẹ ne iran rrie. Daddy, iran khu ima. Uwẹ ne ọ yan wa ima na, ọ vbe da nọ, ọ vbe ru vbene na. Ẹdẹ ne emwi nian wa fian ẹre, wẹ na sẹtin wa rhie la, wa rhie ogebi ọkpa nẹ, a rhie 500 naira nẹ, a de nene emwi. Ima wa rẹn osu gu kpe ikpe ha, ọ wa ya bi ima. Wẹ ma rẹn. Mẹ a mwẹ igho ba daddy, mẹ dẹlẹ ukpọn, dẹlẹ imu egbe, gha sẹ meeting, iwẹ, ẹghẹ mẹ. Ya wẹ oi, wẹ my lord. Oi, mudia ita. Oi, iye ka ghe mẹ. Iye ka ye ye. Ya ghe ne ma gu wẹ lare. Wẹ ne ọ ghe mwẹ vbe owa na. Ya wẹ, oi, uwẹ my lord. Wọn. Iran wẹ, hey, everybody wẹ. Oi, wa yan ni kẹwẹ, my lord. Ghe, ẹmwẹ kẹwa nọ. Wẹ mu bọ ẹre ni. Daddy. Wẹ ka tama wẹ mwẹ ọkpa. Ne wẹ, ẹghẹ ne iye mwẹ na te wẹ iran ukun a ye mẹ, ọ ma kọ ya wẹ mẹ, ẹghẹ ọ na ye wu. Eya. So, mẹ so na ni, na wẹ emwi ne ọ bun ni. Ekhọe mwẹ wa gberra obọ ọkpa rẹ, ọ te fi werriẹ, ọ do a lọghọ. Ẹghẹ ne I ya mu ẹmwẹ na ban, ekhọe mwẹ ke, ọkọ ya gberra odọ nọ, mẹ, ẹghẹ ne u do ya dia, dia, dia na mẹ ke do mwẹ obọ ne u guan rrie. Daddy, gọe. I te mwẹ ọkpa ma o. Vbene I ru ẹmwẹ ruẹn sẹ, Osanobua ghi a miẹn wẹ isekha wẹ wa wọ owiẹ. Wa vbe a wan orhiọn wẹ ota, okhian mwẹ wa lele wẹ. A wa Osanobua wa ẹmwẹ dan, a khian koko mu ẹn. Sẹ mwẹ mua, ẹghẹ ne I da dọlọ do dẹ vbe obọ ẹre wo. Wẹ mẹ wẹ ọmwa ne ọ mwẹ igho ọdafẹn, ọ na wu. Kẹdẹkẹdẹ vbe ya viẹ, iran ya ya okẹfe ne iran bi iran si a iran tọ. Ọ ghi na ru emwi fo ne egbe a rre wa ne iran zi vbene iran ru efe ni, ẹ iran je. Wẹ wo vbe ọmwẹ igho ka obọ fi ẹvbo ne vbe ya ru. Sẹ ne iran da. Okay. De te ima ghi bi iran, iran giẹgiẹ sẹ ke ima wu. Iran i dẹ vbe bi iran wu. Ya je ya. Daddy. Ya je. Daddy. Hey! My lord. Daddy. Abi my lord. Daddy, no. Igho vbe ya ye vbe rre. Daddy. Owẹbọ, agbọn gha rhiẹnrhiẹn ọmwa o, agbọn gha rhiẹnrhiẹn ọmwa o, ghẹ ghi ye ghe emwi gha lọghọ o. Wẹ wo, iyo ni do mu ma wẹ, u ye mwẹ obọ vbọ? A, u rhie khare. I mwẹ obọ vbọ. Iye na agbọn ni zẹ yo ẹre, ima eva khian suẹn. I? U ya zẹ iye na agbọn yo ẹre o. U zẹ erha na agbọn ye Kaduna o. De ne ọ ghi ọghe mẹ vbọ? De emwi ne uwẹ tama te ru ne imẹ vbe owa na dẹ? I, u gha miẹn emwi ne u miẹn vbe odọ ni, ẹ i tọ tie mwẹ. Ẹ, ẹ ne u ta na, I gha suẹn nẹ, ẹ gu mwẹ miẹn igho gha wẹ, igho gha wẹ vbe gbuẹ. Ka khian, ka khian, ọ ma nu ye. Iye ko, iye ko mu gberra. Ẹ wa, ọ ma miẹn, ka khian vbe odọ. A ghi ye ne ọ sa ya rẹ ghẹ, ovbi ẹmwẹ ya tu ọnọ mọ khuẹ. Daddy, wa wẹ ne u gele do rhie igho ni, u fian gele tẹtẹ na na gu mwẹ 20,000. Ne imẹ a rhie na vbe police vbe odẹ nian, wẹ bi mẹ to, bi moto vbe, te ọ khian expire na, driving license nian ọ vbe wi. Ọnii a suẹ lua. Dad, ọsẹ. Amọ mọ, wẹ a wa sẹtin wa zẹ bribe ne avbe police kugbe akẹghẹ ra? Igho na ne uwẹ kha na, ekherhe uwa gualọ ba ẹre, ọ ghi gba ne uwa ya renew nene paper wẹ ne ọ expire, wẹ ma vberriọ. Ah. Ọtẹn mwẹ, gia sẹ iran rae, ne ima guan ẹmwẹ ne ima guan khian ru. Wẹ wẹ erha ikhuo ye, iran dobọ amwẹ nene igho, iran ya gba mu lẹre. Wẹ gi iran fi obọ yọ lo ne egbe iran ma wẹ ne ọ lo ye imoto. Emwi ne iran ru, iran wẹ, iran wẹ ne ọ viọ nene ebe rre, ne I ya renew ẹn, ọ te expire, ne ọ miẹn iran lo. Ọtẹn mwẹ, ọna ọghe erha ikhuo ye. Wẹ ma wa arriọba wa hua ẹre. Iran wẹ ne a gha rhie bribe ne ọmwa ke ọmwa. Arriọba hua. Wẹ ma rẹn. Ah. Gu ọvbokhan guan. Bu ude. Ovbi iye mwẹ, eni mẹ wa rre ba, I wẹ ne I do khama ruẹ ne u gha mu ukpo. Ya ghi ẹya ni fe, e ya guọghọ ẹghẹ vbe odọ. Vbọ sunu? I wẹ ne u do gha mu ugbo. Ighe evbare, ọ vbe rrie otọ. Nọ. Igari, ọghẹdẹ, iyan, u zighi ẹre. Ya ghi to wẹ baba ne ọ rre odọ. Uwa de ne u gele obọ gbe otọ. A wẹ kene kene vbene u vbe ru, a vbe gho a la evba ni. Ẹ i do bu ọdẹ ọvbe iye mwẹ. Ẹdẹdẹ ọghe brother, emwa hia ni wa fe, ni wa rre Ẹdo ni ya. Igue hia na do a mu ugbo, eso rrọọ ne ọ mu eke ehan, eso rrọọ ne ọ mu enẹ. Brother, wẹ a wa vbe do mu ugbo vbe odọ ni, u na do rhie obọ gbe otọ kẹkan. Ha, ma ne tuan gu wẹ wẹ fo vbe odọ. Wa wẹ sẹ, a ma ta wa nọ. Ya mu eyi o. A wẹ ne ẹvbo ugbo la nẹ nian. Ọ la nẹ. Ẹhẹn, I gha tie wẹ ọ ma ni wa dee do suẹn. Sokpan ukpo ne ọ dee, I gha hia ni do suẹn kherhe. Ẹhẹn, ukpo ne ọ dee, u gha dee. Ọ ma te mwẹ, ma wa ma sẹ do gbe. Hia. Wa lahọ, wa ghe zọ mwẹ, iwinna mwẹ, ọ vbe vbe rọ ye. Ẹhẹn, wa na do a miẹn imẹ na. Ko wa rhiẹnrhiẹn mwẹ. Deghẹ I ma vbe rre, ẹghẹ kẹghẹ ne I ya miẹn obọ, I gha vbe do sẹ odọ do a miẹn uwa. Ọ ma. Wa mudia ni gualọ imoto rre uwa. Owẹ sẹ, owẹ sẹ o. Owẹ sẹ. Ọmọ, ọmọ, ọmọ. Obọ guẹ o. Gọ. Iye o. Iye bie, bie do. Iye baba. Etuẹn na, iran wẹ egbe la emwa. Iye ivie ni, ya rere fi yin yo amẹ. Erriọ irẹn kakabọ wan mẹ owa na. Ẹ tọ wan mẹ owa na, ne I ya kha wẹ, ọ rere ya mwẹ ọka. Ọ tie mẹ wẹ gu guan. Iyọ da do guẹ zẹ. Wẹ ovbi ẹgu kha wẹ ne u do mu gbe ovbi igue. Tie wẹ ne uwẹ ru ghi iyeke. Ao, Osanobua ẹko ọnii. Osanobua ẹko ọnii. Ọmwa ne ọ mu gbe ovbi igue, ọmwa ne obọ ma sẹ ọre, ọ ke do ya mu gbe ovbi igue. Ọ ghe wẹ expenses ni rẹn mwẹ, ọ kpọlọ gbe. Ọ do mu gbe ya support expenses ni. Lare, u sẹtin igho ne u mwẹ si ma rrie evba owa na. Ma wa ya rrie evba. De unu ukpẹ vbe khian vbe igue. Ha? Ẹ de mu sẹ ni sọrri ọnii do a mu unu a di igue. A ya kha. Ẹ o, ẹ o, sa kọ na. Isẹ o. Ẹ mu gbo. Wa ghẹ gbe ima, iran ghẹ gbe. Ọ ma, a ya ma tọ iran nẹ ya kpa. Ẹhẹn, daddy, I wo rhie nian bọ. Iye mwẹ wu. 5000. Daddy, ọkpọlọ gbe, ọ na ghi esẹ, ọ na wa ghi esẹ o. Wa wẹ ẹmwẹ sẹ do yọ vbe owa na, wa ghi la ọmọ tian do yọ vbe. Wa jẹ giẹn ya. Ẹ ba sọ ni na mo tian ba mo si. Kue jọ, oya, oya, oya. Ẹ de, iye ivie ni ivie rọba. Nene iye ivie ni a wọ ima uhunmwu. Ọ ye emwi na miẹn emwi na. Wa ke zẹ vbọ na, kpọrọ si ma miẹn wẹ. Wa yo. Anu ọkpa nọ wu odọ. Ẹhẹn. Iya rulẹ sughu rẹ lẹga. Ukhu rẹ. I na tama iran wẹ ẹbọ mwẹ gbe. Ya rhie 5 million gu mwẹ. Vbene uwẹ ta na. Ah! Ọna wa gbe enu wẹ nian. Oh. Ọ di ke gu wọ bu wọ tokpia na. Ibọ zẹ sẹ nuẹn. A gu ma guan na họn, emwi ne ọ miẹn vbọ, ọ miẹn vbọ o. Wọn nian. Gọmẹ. Ọ, guọmwa, guọmwa, kpọmẹ, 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 wẹ gi yẹn ban. Emwi ne u gualọ wa, wa emi ọnẹ. Emwi ye wa da mwẹ, dede ne a ya tuẹ. Iye nọ ni. Iye uwẹ nian. Iye. Kile ghe ọ ta kpa vbo? Ah, wẹ ma iye mwẹ ne I ya ọkan egbe sẹ. Iye mwẹ. Since last week, ma wẹ ma ya ọkan egbe. Baba. Iye, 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 o ma miẹn. Ẹ ma, ẹ ma like, wa ya ru. Mo like iye mẹ. Ẹ ma. Iya, igho ne uwẹ ta. Wẹ ma like iye mẹ. Eh? Wẹ, ẹ mẹ ma like. Ọ ma dan ukhin, rhunmwuda do ọ ma dan, ọ sẹ ne ọ ya like iye mẹ. Ẹo, ne imẹ ne uwa ta kpa, iye mẹ na mobọ uwa he. Daddy, that your mama, me no still like am o. Ẹ jọ ma gu nuẹn. Uwẹ vbe rẹn, wẹ ne u vbe a miẹn emwi ne ọ vbe kẹ emwi dee, wẹ vbe a mu unu ya kọ ma vbe like ọmwa. Ẹ, imẹ ne uwa ta kpa, iye mẹ ne mobọ uwa he, iye mẹ na mobọ uwa he. U ghi mẹ tie emwi ne ọ ru mẹ, Daddy. Daddy, ọ ghi mẹ, imẹ wa re te, ẹ, udi na ye church ya gbe wa nẹ. Rhunmwuda, ẹghẹ kẹ ne I ya bẹghe, ọ mu nẹ. Wẹ gbe iye mẹ wa. Spirit ọghe vbe ọghọ mẹ ma de ya kugbe. Kaka. Sẹ wi. Spirit dan, ẹ u lo, spirit dan ne ọ lo wẹ ni. Wẹ gbe iye mẹ. Wa ye church, wa khian zẹ. Ya wa kun ẹnẹ. Wa kun ẹnẹ. Ibiẹka ya khin, ama. Wọ kun ibiẹka, wọ kun ibiẹka nọ khin. Uwa kẹ suma gbe je na wa la, wọ kun ibiẹka nọ khin. Ibiẹka na, ibiẹka na. Madam, madam, igho mẹ, ma rhie igho mẹ. Igho nọ khin? Igho ni ya mu ẹre na. Igho ni ya, ne u ya mu ẹre. Iya, I wa mu ẹkẹ akpọkpọ va wa rrie dian, u rhie igho mẹ, la rhie igho mẹ. Mudia nẹ, ne uwẹ na de gallop si, kpoko, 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 ẹwẹn mwẹ na de gbuẹ, uwẹ a vbe asa yọ. Ye customer, ẹ rhie obọ kan kpe ẹwẹn mwẹ, ọ rhie 5000 naira rhie ẹwẹn obọ. Ne a ya ka suẹn, ọ ma uwẹ ne ọ wa miẹn ẹwẹn mwẹ free, a gie ẹghẹ ye ẹwẹn obọ. Madam, la, ẹ i wẹn, ẹ i ghi wẹn, ẹ i wẹn ya de, ẹ ya de fo, ẹ vbe ya sa nene ọ yan machine. Ọ vbe a gie ẹghẹ mẹ, mẹ rre ne uwẹ ye. Madam, la rhie igho mẹ. Vbe a gie ẹghẹ ne imẹ. Madam, la rhie igho mẹ. Wẹ vbe a gie ẹghẹ ne imẹ. Madam, la rhie igho mẹ. Vbe a gie ẹghẹ mẹ. Madam, I gualọ egbe vberriọ na o. I wa mu ekari avbe dee. Wẹ na khu emwi na, u vbe a gbinna, ẹ? U vbe a gbinna. Madam, la, ọ ma ẹsẹ vbe ẹzọ vberriọ. U vbe a gbinna. Ẹ te a gbinna. U vbe a gbinna. Madam, u vbe a gbinna. Ẹ lo yo mu mẹ. Gbinna. Ya gbọrọ ayọn na ọre vbe. Ẹ, a na. Mo ekuku a vberriọ. Ẹ? Wẹ. Ni stu, ni stu ẹ. Igho mẹ, igho mẹ, igho mẹ, igho mẹ, gbọrọ ayọn, gbọrọ ayọn, gbọrọ ayọn. Ti ma sẹ vbe a nu gbọrọ ayọn. I mu ẹdẹ. Akpakpa ba ke mu ẹdẹ si. Igho mẹ okhian vbe. Ma de. Gu ukpono ne ọ ma ghe gallop, ọ nọ ru o. Ena wẹ gẹlẹ dia, ọ wẹ yẹn la, ọ na le gallop. Ye, ẹwẹn mwẹ. Ẹ dọkọ ya rre kẹ, kẹkẹ, kẹkẹ. Ẹ na ta. Vbene wa ta na sẹ. Ọ i tuẹrẹ, ọ wẹ do ni ko ni emwi ọmọ ma kẹkẹ. Ẹwẹn mẹ ya de fo, ẹ ya la nọ. Ẹ ma ya ni ko gbe amwe nene. Okhian mwẹ kpo nọ yi ma. Okhian mwẹ kpo. Okhian mwẹ kpo nọ. Ya wo wo, okhuo nọ. Osa, ọ bu asin yọ. Ya gbọrọ ayọn aro rre, wẹ ma rẹn mẹ. U do na miẹn okada obọ mwẹ. Dẹnu na fi okada. Du gbe ma vbe, du gbe ma vbe vberriọ nẹ, ẹ gbe mẹ wa ya wẹ. Wẹ. Gbọrọ ayọn aro rre, wẹ rẹn mẹ. You are mad. Igho mwẹ mẹ, u ya leke. Igho mwẹ mẹ o, u gha gbe mwẹ, gbe mwẹ, gbe mwẹ, lahọ, lahọ, igho mwẹ mẹ o. I do miẹn wẹẹ ọmwa ne ọ mwẹ ọmwa vbene uwẹ ye vbe iyeke, ẹ kha ye mwẹ ọmwa. Kevbe wẹẹ, a gha miẹn ọmwa ghe mu ọmwa, egie nọkhua a ye. I ho ne u vbe gha diguẹ, ne u gha dia ẹvbo ima, ne u do bọ owa. Rhunmwuda wẹẹ, u mwẹ owa, u mwẹ odẹ. A wa ma vbe kpọlọ sẹ vbọ na fo, u gha dee do bọ ye evba. Emwi ne ọ khẹke nọ na hia i rre na. Wẹ sẹ. Dọmọ. Emwi ne ọ khẹke ẹre nọ. Ẹre nọ. Vbene ọ rhirhi gha ye, ọ te sẹ ufo mwẹ ukpo na, ya hia ni do ye obọ gbe otọ vba. A wẹ otọ ye kherhe, ya hia. Khẹke ne iran mu owa. Okay. A na dobọ miẹn wẹẹ u ma vbe dobọ yọ hiehie. Igiọgbẹ ne baba wu sẹ ra, ehia gan yuan, ekẹ hia kharha. Ẹdẹ wẹ kọn de ne ovbi ẹvbo mu hin. U gha miẹn yan wẹẹ uyunmwu ọ bọ owa na da zẹ. A miẹn wa rrọọ yan. Imudia, ẹ ma wa ye ẹdẹkegbe. Mẹ miẹn erriẹ, ivbi ẹvbo ghi gi ima khian wẹẹ, ma mwẹ ọmwa vbene uwẹ ye vbe iyeke. U ma rre vbe do dọlọ igiọgbẹ vbe yi ne ima gha ye. Emwi ne ọ khẹke. Adviser Imasi, wa hia. Ọ wa hia. Gọgọnẹ. Amọmọ. Dọgbo. Ọmọ ni ma muẹn. U na wa de do bu awa odeda. Ada nọ ẹghẹ owa gi, I ghi gu ẹn ye. Owa gi gbe irẹn. Ọmwa ni ma sẹ ne tobọ ẹdẹ zike ne ọ ya kan wa, ne ọ ya zọ owa ni. Avbe ẹre a, ọmọ ẹre ke dọkpa vbe a di gue, do ya bọ wa yi gue. Ọtẹn mwẹ vbe ye na. Daddy, wẹ khuẹ unu na na nọ na. Ọ wẹ iyeke iyeke sẹ gangan la ugbe. Eya, avbe ọmọ. Ugbe o. Wẹ ni gbe ubi yua o. Dẹ ẹvbo gha tie nuẹn. Dẹ ẹvbo tie nuẹn. Wẹ ọ khama wẹ, ne u ke do kpa, ne u do ya bọ wa yi gue. De iye sẹ ọ gele gu ẹzẹ. A ma wẹ ne u ya bọ wa Abuja. A ma wẹ ne u ya bọ vbe Eko. A ma wẹ ne u ya bọ vbe Ring Road, ne adesẹ vbe Ring Road, ne a ma lẹga ni, ne ọ lẹga ni ọre evba, ne a gu ọghe uwẹ nuẹn, ne u bọ wa yọ dadi. A vbe ne ọ na rẹn wẹ evba ni ọ khẹke mẹ. Ọ na wẹ ne u gha dee, ne u do ya bọ wa vbe igue, avbe ke igue de bread rrie do. Ne u ya rẹn wẹ, eyo ne iran zẹ vbe iyeke wẹ wẹ, ne u la ghi iyeke ẹnọ gẹgẹ. Ọtẹn mwẹ, that is, deghẹ okhuo na rre owa ban nian, mẹ rẹn wẹ, ẹmwẹ ne uwẹ do tama mẹ wẹ, u do ya rhovbiẹ mwẹ. Iya. Ha? Mẹ ma wẹ ọbọ wẹ gha tie ne imẹ. Wẹ gele ghẹ vbene I ta na. Ne imẹ ya bọ owa, wa rre ọke ma ya bọ owa vbe ẹvbo ebo dọ. Wẹ gu ẹdẹ vbe egbe ne uwa ma. Akia! Ah! Akia, akia, kia, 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 kia. Àwọn ọmọ, àwọn ọmọ guẹ, àwọn ọmọ guẹ. Isi wa gbẹ o, abọ la wẹ gbe. Imagine vbene ọna wa kherhe sẹ na nian. Ne ọ ya na erhunmwu ne imẹ ne imẹ a mwẹ la odaro, ọ wẹ ne imẹ a ru iyeke. Tama wọn, kẹdẹ ne ẹ na kpa, ẹ gie tuẹn dọlegbe yi la emwa. Awawa. Rhunmwuda odẹ ne iran mudia ye ẹre, ne ẹ ma nọ rrọọ nọ, de ne ima khian gualọ aro bian, u mwẹ ẹgo, mẹ mwẹ, emwi ya gba, de emwi ne ovbi ọdafẹn ikpọ vbe obọ ovbi ogue. A ghi ye mwẹ gu ẹre tan. Oi! My Lord. Oi! My Lord. Iwẹ mẹ ya bọ wa ẹvbo ebo, iwẹ mẹ ya bọ igue. Wa zẹ lasọrre, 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 ọ ma gba ẹre. Ẹ wa rẹ wa mu ẹso ma o. Arhuọnkpa lo vbe la vbe odọ. Ẹmwata, edekẹrẹ ọ khin. Vbe ke ma wẹ na ya werriẹ. Uwẹ vbe odọ. A te sẹ Ziudin. I na tama iran wẹ ẹbọ mwẹ ọgbẹ. Wẹ ne iran rhie 700,000 mwẹ. Ma tie 700,000. Iya. Ọna kiri wẹ a yi mẹ dua. Vbe uwa ya miẹn 2 million, miẹn 3 million, 700,000. Wa ya khae. 3 million wa nọ wa gba, danmwehọ, u khama iran. Uwẹ ọmọ okpia, ọmọ okhuo nọ, emwi hia fẹfẹfẹ ne ọ ghi mwẹ, uwẹ te a de ya vbe awẹ bọ wẹ. Ọ wẹ 700,000, wa ya ru. Ẹmwata! Iye mi nian o. 3 million wa nọ wa gba. Ya wẹrẹ gbe yo. Ya o, igho ma gbe ke 700, 3 million wa gba wa ta mi ya vberriọ. Aro wa yi. Emwa kuẹrẹ owa na. Emwa nọ. Ọ vbe mwẹ, u ya e. Gbẹna wẹ. Erha vbo, iyuẹ vbo. Kọ vbe okhan mwẹ. Ọ ma rhie iye wẹ na khin. A wo khan. Ọ ma ghi ye mwẹ. A wẹ. Ne ọmọ zu ye mwẹ. Wẹ mẹ vbe ma ogbẹ vbo igho ọtẹn mwẹ. Ogbẹ. Ogbẹbọ. Ogbẹbọ. Ugie ọmwẹ ne ima do nodẹ. Ma ghe ọ ma rre. Ẹ na wẹ ne I do ghẹ ẹre, deghẹ gberra. Ọ yi ma gha dee. Erha ọmọ zu yo mwẹ. Erha ọmọ zu yo mwẹ. Wẹ ma ghi vbe mẹ. Awẹ. Mọ iye ivie. Iye ivie. Iye ivie. Ivie vbe nuki. Ivie bun. Ami ivie ni ivie. Ami ivie rọba. A ye miẹn London beat. Then ki wa. Ẹ, ọjọ mọ zu yo vbe wẹ mẹ vbe mẹ nia. Iya mẹ. Iya mẹ. Amẹ bun. Amẹ bọho. Amẹ amọgba. Amẹ amẹsa, amẹ amẹ ne ọ gbe iwinna ọkpọn. Then ki wa. Awọ wi yan iya mẹ. Awọ mọ kọ. Wẹ ma vbe mẹ mọ iyigho. Na wa wa sinmwi. Iyigho. Iyigho. Ẹ fi ya gbe kpokho yọ hun ni igho. Ẹ ma ta. Igho wa mu wẹ fi na. Tighe uruki. Igho wa bun nọ. Amẹ pounds. Amẹ euro. Amẹ dollar. Amẹ naira. Amẹ Dutch mark. Amẹ igho zẹ bu ne gia lo. Then uruki wẹ. Then uruki. Ọrriọ ọkpa irọ ne uwẹ ghi rẹn vbe uwu ima nọ. Ima wa. A gha rẹn wẹ. Ọbọ ne uwẹ ni da mẹ na tọwọ khian la wẹ rre. Ọtọwọ la wẹ. Wẹ dẹ gbe la wẹ na. Dẹ fẹ ghi rre nọ, ma i dẹdẹ yọ tọ da fọ. Mẹ ba ni kẹ mẹ wẹ ni ka zẹ ka nẹ. Ẹ wa ta. Akia, akia. Ọ na iye mẹ. Ọ na rhie mọ si mwẹ na. Iyẹn. Uwẹ ghi ye ma. Ẹdẹdẹ wẹ ma ghi gba, uwẹ ghi uwẹ back. Ne u ya la back, yo la back rre, ne u ya sa, a ole back ye kpa guọguọ unu ni. Ye, ọni, ọ kẹkẹ ne u ya tie ọdafẹn. I ma tama tẹrẹ gẹ. I tama na wẹ okhuo na ne uwa rrie na. I fo wọ ẹre, ọ ma bọ mwẹ. Ọkpẹ ni ke ta, vbenian. Wa ghẹ ghi talọ, wa gia kpa. Ọ gha vbe mwẹ emwi ne ọ vbe gualọ rrie obọ ima vbe ẹdẹ ọvbehe. Ẹ ma ta. Kẹta, ẹfe si ẹmwẹ mwẹ, u gha tama ovbi ogue, ighe ọ gha khian ọdafẹn ẹdẹ na khuẹ. Ẹ yayi. U gha tama ọdafẹn, ghe ọ gha khian ovbi ogue, ẹ yayi. Emwi ne ọ gbinna vbe ukpo, ọ di ne otọ wa. Wa gia kpa, ẹdẹ ma na khian ọta mwẹ. Kiokie u khama o, kiokie u khama o, ne u yere Osa ghe wẹ o. Ọmọ, ẹbọ ne u ka ni, ọ khian fi ye koko. Wa miẹn ọẹn, a vbe gbe o. Kọ vbe mẹ. Kọ je la mo. Ee, inu wa gba ta lọ. Ẹzẹ yọ, ee, ọbọ ne ọ ma rẹn egbe ni nọ ye. Ọmwa nọ mu gie ọtẹn mwẹ vbe odọ ni. So, ọmọ ma ha sa ni, I na tie ẹzọ vbe odọ ni. Ugbẹn ghi tie ẹzọ ma rẹn nẹ, ọ ha sa gie ọbo. Ọbo ma rhie ọghọ uwẹ ne ọ rhie ọghọ vbe mẹ. Ọ yo khian ne talọ khian wu vbe. Ẹ ghi talọ, erriọ eso wa ru vbọ. Because iran ka ru imẹ ẹre nẹ. I na mu ọmwa gie ovbi mwẹ vbe ẹvbo ebo. Ighe iran ma ha sa, ẹ na ya tie ẹzọ. Ọ na ha sa rre, ighe ọvbokhan ni vbe ya tie ẹzọ. Ọ ha sa rre. Ọ ma rhie ọghẹ vbọ ne ọ rhie ọghọ mwẹ mẹ. Ọ na lu ọghọ mwẹ, ọ na gha lu ọghẹ. Ọ na yi igho dẹlẹ imọto, ọ na ya ẹbọ owa. Ohan ma gu mwẹ guan na gbe mwẹ ku ọmọ, mu mẹ I gha zẹ uhunmwu vbe obọ ẹre. Erriọ iran rrọọ, Osanobua bu ohiẹn. Iziengbe ẹ u khian mwẹ. Mẹ Iziengbe, Osanobua. Tẹmwẹ kọ. Ee, vbe iye mwẹ. Bọ hia. Kọ vbe iye. Kọ. Yọ o. Emọ ni ya vbo. Egbe wa ra ma. Ọdafẹn. Ọ rre iwinna. Kọ. Ya i rhie guẹ, ọ vbe iye mwẹ ẹdẹ kpokpo. I wa ru ẹmwẹ wẹ nẹ ẹdẹ gbe. I ma vbe vbiẹ, ma vbe mu. Wa ya ru ẹmwẹ wẹ. Vbe iye mwẹ. Ma i zuọ vbe ẹgbẹ. Mẹ ma ke wẹ ke miẹn zuọ vbe uwẹ na. Okhuo ya fẹfẹfẹ ne uwa khọn mwẹ wẹ, u na mu ye ọdafẹn, u na mu ye obọ. Ọdafẹn ọ ye igho ya di imọto, ya bọ owa, ya ru ya fẹfẹfẹ. Ọ gha mu ne okhuo uwa ya fẹfẹfẹ khian vbe ore. Ọ dẹ ọ filo ọgọ, wa tie uwa ya fẹfẹfẹ, iran gha dan, iran gha mu. Vbene imẹ ye, mẹ ma ka tobọ imẹ. Wẹ mwẹ nian. Wa zuọ ọmwa na, vbe kia wẹ ọmwa na. Lare, vbene uwa ma miẹn owa ni nẹ ne ọ fua nẹ gedege, ni ne wa bọ, ni ne wa ye paint ne ọ fua ya paint ni, ne ọ rhie ugbo fi ọ ghi ye ẹbọ sẹ ni, okpia ne ọ yan owa ni. Vbene uwa vbe duẹ mwẹ, wa vbe a duẹ. Ọ wa duẹ kie ke okhuo ni wa miẹn igho. Okhuo ni na gha ghi yan ọdiọn vbe owa gha te miẹn khian, ọ ma gha ya ye uwẹ rre. Okhuo fẹfẹ ne ọ rhirhi khuan, ọ mu ye ọdafẹn obọ. Okpia ni ghi wu ẹdẹrriọ nian, ukhu eha, ọ viọ emọ rre, ni diọn emwi irẹn, ne ọ diọn okhuo ni. Rẹn vbe ẹ ọka, ẹ ogieva, ogie nẹ, ọ na zẹ ọma rẹn. Ọ gha ọghọ ni, ma wa wa mwẹ, ima wa kabọ wẹ mwẹ egbe ima. A i kpokpo mwẹ vbe owa ọdọ ni ye. U na ke owa dee, wa do sẹ ọrọre oyi, my love. Ne uwẹ ta ni, ọ khian ni khin. Sẹ ne a i vbe iye mwẹ, a wa bu ẹre. Igho gha vbọ, ne uwẹ ta ni, ọ khian ni ni khin. Iye mwẹ, a gha bu ẹre, wẹ ya ni. Lao, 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 kpa wẹ sẹ. Ni kpa. Dọ ne u rre do tama wẹ. Wẹ do tama wẹ gui. Lema. Mẹ. Ọ ma, ẹ gui, ọ wẹ te do tama. Ka o, ikpa. Wa gba wa ro giẹ na, wa do mu ọdẹ. Wa sẹ o, ọni ghe kọlọ. Lare, a fi ẹko wẹ a. Iran ru ẹre, ne a na miẹn wẹ ẹghẹ ya fẹfẹfẹ, wa mu record yọ. U wa sẹ ladian wo, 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 ọkpa vbe yuẹ. U gha khian okhian rre. U gha khian okhian rre. U gha guọ ghẹghẹghẹghẹ vbe mudia vbene a ghi fe mwẹ. Ha? Ẹ o, ọ khẹke lọghọ a kha o. Baba, wa sẹ ẹghẹ ne wa ya enjoy egbe mẹ. Ẹghẹ ne wa ya khian ẹni, khian ẹni, ya enjoy egbe mẹ ni. Uwẹ dẹ kue, uwa lọ. Ẹmwẹ ne uwẹ ne ọ khẹke lọghọ a kha o. Ne a na miẹn wẹ, mẹ ya de ẹdọkpa, I do gha wẹ mu ebe otọ wa tie. Vbe ọ gberra wa mu music yọ, u wa gha khian, u gha khian, u gha khian vbene a ghe ọkhọ wewe. Ọmwa ebe gbe, ọse mwẹ mwẹ. Ọmwa ma na mwẹ ebe ba, iran wẹ zuọ ọmwa vbe khin. Wẹ ebe nẹ, wẹ ebe nẹ ne uwẹ avbe mwẹ, mẹ a sinmwi ọ. Will you get out here? Daddy, Daddy, ọ khin. Daddy, vbe ọ khian ni sẹ, vbe ọ sunu na? Deghẹ ne uwẹ a kpọnmwẹ baba na, u na wa vbe rre nẹ na. Daddy, vbe ọ khin, Daddy? Isisi winna ma. Mẹ do ghe director mwẹ, ọ wa viẹ emwa hia fẹfẹfẹ, ima wa gba winna, wa viẹn ladian, wa viẹn ye uviẹn wọọ. Vbe ọ sunu? Ọwọ mwẹ iran ni winna vbe ototọ mwẹ ni rrọọ, ọwọ mwẹ business ne iran ru, da wẹ, ọ vbe kan mwẹ. Ne imẹ ya guan na, wa gbegbe wa la office, ọ na wa rhie sack letter, ọ na wa rhie mẹ. Sack letter. Baba. Can you imagine? Ọ ma mu rhirhi ma muẹn. A na rhie sack letter ne uwẹ si winna. U na rhie a die owa. Miẹn ne u rhie gie iran. Wa rhie werriegbe gie iran zẹ. Khama iran, wẹ ọvbokhan wẹ ne u rhie werriegbe gie iran, u rhie. Rhunmwuda ẹ i miẹn mwẹ, a wa wua. Usẹ, I wa wua sẹ vbe ẹdagbọn mwẹ, a wa wua. Ya miẹn iwinna vbe nian. Iwinna vbe ne uwa miẹn. De iwinna vbe ne u khian miẹn, Ọgbẹbọ? Wẹ ọna na winna. I, u winna, mẹ ọkpa rẹn mwẹ ye tu ye miẹn ekẹn. I ma do miẹn igho. I ma igho ne imẹ okhian gba. U kọbọ ladian, ekpini wẹ ladian. A ma igho ma khu wa khuẹ ne iwinna. Ẹghẹ ne mẹ ọkpa do a rre otọ rre ne ukhun. Oyi. Oyi, do oyi nọ khin vbọ? Unu wa gba tie oyi. But igho ne imẹ guan, ne imẹ viọ ne uwẹ ni, ọ si ma ya rrie emwi. Wẹ khu wa. Ọgbẹbọ, tu mi na. Wẹ khu laba na dẹ. Vu uwẹ na yọ. Ne uwẹ ke winna, te uwẹ rhie igho ne imẹ. Te ọ wu winna, I ma do miẹn igho. Nene iwinna wẹ wu winna na, igho wẹ na winna nene iwinna. Mẹ ọkpa rẹn mwẹ tu ye miẹn ekẹn. Mẹ ọ rre ne otọ, mẹ ọ rre ne ukhun. Mẹ ọ dukpọn ye gbe vbe ukhun. U ma di guẹrẹ wọ, mẹ de mu a dukpọn ye khun. A ma wẹ vbe akhuwa khuẹ ne iwinna. A wa wua. Ẹdẹgbe tie oyi ni, do oyi nọ khin vbọ. Ẹdiagbọn a, a si kọtọ nọ rọ. Do oyi ne uwẹ kha vbọ na, Stella Pomade. Ẹhẹn, wa gu kukri na miẹn nẹdẹ, ẹ u kha. Wa bu iran nian. Bu iran! Na wa gbọdọ asuse na, ẹ rre otọ rre ukhun. Bu iran! Wa fẹko wa bu iran nian. Ọgbẹbọ bu iran o, u na mu na na wa na o. Khama iran, khama director, wẹ ọvbokhan. Wẹ ne u werriegbe rhie ebe ni gie ne ọ gbọn vbe nẹ gẹgẹ. Mẹ wẹ wa gbunu ye ni. Awẹ! Daddy guguan. Daddy, wa daddy, wa daddy, daddy, ọ wẹ. Erriọ okhuo ye a? Ẹ na wa khu mwẹ vbe isi iwinna, ẹ na ke wa vbe zaro. That is, I na tie mẹ daddy, ọghe okpunu gha nọ. Ogbẹbọ mwẹ igho, emwa ye owiẹ na tie ẹre daddy o, emwa ye owiẹ na tie ọdọ ne uwa, owiẹ na ya tu nẹ. Ke ya na mẹ baba o. Ke na mẹ, ke ya na mẹ o. Wa khian, a ye 50,000 la. Wa khian, wa khian. Lahọ. Wa khian. Lahọ, lahọ, lahọ. Okhuo vbe ikpẹ vbe otọ. I wẹ ne uwa khian. Iye lahọ, miẹn mwẹ nene 50,000 lahọ, wo, wo. A wa mwẹ khuọnmwi kpẹ vbe otọ lahọ. Igho sẹ ne I ya gba oghẹ lahọ, wo, wo, lahọ. Lahọ, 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 wo, madam, lahọ. Wa tohan ẹn. A wa ẹn, ọ khuọnmwi kpẹ vbe otọ. Ọ ke do wa ke ya rẹn ba mẹ vbe mortuary. Iran ke do wẹ burial, lahọ ye, lahọ madam, tohan ima lahọ. La mwẹ ne ovbi mwẹ, ọmọ ọmọ vbe otọ, la wowo. Mẹ ọ bian. De ne ovbi ọghomwẹ vbe uwẹ? Iya, uwa egbe na khian ẹre na. La, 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 de ne la, la. Leni igho. Ye. Ẹ rhie na. Wẹ se, wẹ se. Wa gbe. Wẹ se. Avbe emọ ni ya ta khian de iran. Wa de, wa rhie 500,000. A rhie lele ẹre. Ọ mwẹ emwi a? Ọ mwẹ emwi. Ẹhẹn, a i fi eya rre evba dee. Ghẹ gbe ovbi Osa kueku o, ghẹ gbe ovbi Osa kueku o. Ogbẹkọ wo yi? Ogbẹkọ! Gbẹbọ, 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 gbẹbọ. Ya rhie ruẹ re. Ghe mẹ. Uwẹ wo dọ? Ẹ ti wẹ vbe uko ni. Wọ wẹ ne I vbe wẹ vbe uko ni, ẹ i gẹgẹ wẹ, ẹ i na vbe la uko ni. La vbe ukpọn. Ọre, wọn ora ye na. Ẹ ka ma ọghe ọ ma ka vbene ovẹn wa yu na, na wa zẹgiẹ ọre nian. A rhie evba khuo wọn evba. Ya zobu ivbi na. Ya ru igho koni, zi ukpọn nu ọre, ya kọ kpa kẹ ru wa. Ya rhie igho nuẹn. Ẹ mọ gha e. Ya rhie igho nuẹn. Ọ wẹ rhie igho nuẹn. Wọ lọghọ na e. Ẹ, ẹ, mo suẹ. De ni suẹ. Ẹ, mo yan ya. Wọ ya ya. Ẹ, ya ya wẹ. Wẹ gbe na mi ya o. Wẹ emwi rhọkpa ne u na yan mwẹ. Mẹ a suẹn ọghọ mwẹ. Wa suẹn wẹ. I a suẹn ọghọ mwẹ. Wa suẹn wẹ. I a suẹn ọghọ mwẹ. Mẹ a suẹn ọghọ mwẹ nẹ. Wa gha re, wa gha re, wa gha re na. Ẹ mu wẹ gbọ ri wẹ je a. Ọmọ zu yo mwẹ. Ọmọ zu yo mwẹ. Wọ khin. Wa vbe kpa. Ya yo vbe rhie igho mwẹ ne uwa ya sa rhie rẹ. Wọ ka rhie igho ne imẹ ne imẹ ka ya sa. Wọ ka rhie mẹ. Ohan wọn to mwẹ, ẹ i nu vbe ne iran vbe muẹn ne ọ ma miẹn igho rhie ne ivbi ẹre, ne iran vbe ya gbe ẹe ba ẹre, ọ ya mwẹ tama wọn. Ọ ma kan wẹ, ọkhọ ma miẹn igho rhie ne iran so far is to owa, ọ ma kan wẹ, ne I na gu wẹ rre owa mwa na nua. Vbene imẹ na miẹn aka wa, izo wọ kpa, izo nọ kpa, izo nọ gie kpa, izo ne ra, izo gbe wẹ nọ ra, wẹ nọ ra, wẹ nọ ra, wẹ. Bag! Kene ri wẹ ne mu mwẹ jo, ọ mu mwẹ jo, ọmọ ni ami. Ghọ e gha bi ni ye. Wẹ. Sia, asọ, ọ khian sọ nẹ, lele ẹkẹ ma. Ka lẹ, ya lẹ, ya ma lẹ, ya lẹ, ya lẹ. Ẹ, nene igho wa ye otọ. 700,000. Ẹ, 700,000, 3 million nọ. Okay, 700 na. Wa rhie otọ. Ma, ima rẹ gbe ni alaba na la o. Iye mwẹ ma mwẹ ẹghẹ ọ ke wọ, ma mwẹ 50,000 vbe account ọ ke wọ. Ibiẹka ba khin baba, tenant ma ye ne uwa la, ima te ma, ma ka mu etọ ne ma ke do answer la wo baba ne uwa la o. Wọ na ta yi? La wowo ra mwẹ. Guẹ guan. Ibiẹka iran khin. Iran vbe ne iran ru. Na la wowo, na khian mu ye otọ nẹ, a te a i mu ye otọ nẹ, a khian hẹ, a rhie igho ni rre, na la wowo, wa la o. 3 million, ọ wa gba, a fi ya kun. Dọmọ ne wa tọ kpẹre, e landlord wẹ na ghẹ ban mẹ ye owa vba, wẹ na do mu ẹn ye evba rre, la wowo. Iya! A deghẹ landlord wẹ ne uwa ghẹ mu ẹn ye evba, wa eha, wa ma de mortuary. Wẹ ma ya de mortuary. Igho rọ nọ. Igho rọ, igho rọ, igho rọ. Ọ kpigbe. Gbe o, ẹ wa ya mi igho, ẹ wa ya mi igho, mu ye otọ. Wa khian, a ye la owa emwi, wa khian. Wa khian. Wa bẹghe ẹre, u vbe mu ọmọ ẹba ẹre, ẹyẹn gha yan mwẹ ba ẹre vbo. Yọ ẹkhian unu ya mu amẹ gie uwa. Ẹ ya mu rre. Ikhuo mu wẹ, wẹ mẹ wan sẹ ne ọ tobọ le vbe. ẹdẹ rhirhi, epa ẹdẹ rhirhi, wa lele ẹre. Iye mẹ lele vberriọ vbe sọ na. Ọwọ si mwẹ ne sẹ ẹdẹ rẹ, na vbe lele ẹre, na wa wi, na gha rhie miẹn. Wẹ wa lele, wa lele ẹre, ọ na hanmwa, mọ na nọ mwẹ nẹ. Nene iye uwa, ọ wu, ọ ye emwi, ẹ na miẹn ghe I lele ẹre vbe owa na. A tọwọ mu obọ. Ekhue mu uwa kiri ye uwa yi mẹ, nọ yi mẹ do owa na, ẹko rhie uwa yọ. Ha? Ẹ tọ ya gualọ igho, wẹ na vbe a winna, iran vbe a le evbare. Irẹn vbe winna na, wẹ vbe a le evbare. Ah. Gha ye uwa le ẹfe ru ya ọkpẹn. Vbọ viọ ye? No, no, Mike nọ ka viọ ye, ma ka viọ ye. Ẹbọ, agbọn gha rhiẹn yan o, agbọn gha rhiẹn yan o. Baba wa le gbe na, wa le gbe na, wa. Omẹrẹ bọkpa, ẹzọrọ bọkpa. La ivie. Odẹ okhuo na ne imẹ ru nẹ na na, a sẹ agan bibi ne ọ wa fian vbe emwi ọvbehe na, imẹ ya mu irẹn yo mu irẹn rre na, ke imẹ ke irẹn mwẹ. Ọ rhie okhuo ba mwẹ nẹ, ọ ma sẹtin rhie okhuo ba mwẹ, ọ ma gẹrẹ rhie adewa, ọ ya biẹ yo re, ighẹ miẹn emwi vbe ẹfe nẹ fẹfẹ. Eya khin ne I ya bẹghe obọ mwẹ. Yuyọ, I mu egbe nẹ, igho rre ya dee ne evba wẹ ne I ya hẹ nẹ. Iya, ukpọn mẹ wa fẹlẹ wẹ aro gba ne sẹ ba wẹ, ba wẹ a do họ. A wo wẹ ne I vbe ya ru emwi, ẹ ba I da kpotọ fo na. Ye wa wẹ o la ni sẹ nọ i dẹ ni. Avbe ni dẹ nọ fa na ka bọ zọ. Ye ya dọ. Oya na mẹ oisa, oya na mẹ oisa, oya na mẹ oisa, sanera mẹ, oya na mẹ. Ayi kpọnmwẹ ya kpọnmwẹ baba. Agan bibi nọ, ọ ye gẹ, ọ ye tua ẹre. Yo nọ tua sọ na. Yo nọ ka bọ wa rhie ẹgbua. Oya na mẹ oisa, oya na mẹ oisa, oya na mẹ oisa, sanera mẹ, oya na mẹ o. Oya na mẹ baba o. Sanera mẹ, oya na mẹ o. A biẹ mẹ sẹ. Wa kha. Igho ne uwa rhie mẹ vbe nodẹ. Rẹn ghi vbo? I mwẹ igho. U mwẹ igho. Larre o. Ẹghẹ ne uwẹ vbe te vbe winna vbe owa na, imẹ na vbe mu uwẹ vbe khian. I wa vbe rẹn ẹghẹ nii. But ẹghẹ na nian, wẹ vbe miẹn ikọbọ vbe kini vbe ne kherhe kherhe vbe obọ. U ye vbe rhie igho mẹ ya ye evbare. Mẹ ọkpa ye vbe koko, mẹ vbe koko, koko egbe vbe khian. Ẹghẹ ne I na wẹ na suẹn, uwẹ, I mwẹ obọ vbọ. Vbe gba khian mwẹ nọ a na ma. A tọ gha lele mwẹ, te u miẹn obọ ya rhie ẹwe. Ọna, ighẹ dede akhuẹ dede kpe wẹ ẹbọ na, ọ ghi vbe sẹ vbe gbe uẹ. Ẹguẹguan, u gu mwẹ guan. U ma dẹghe wẹ. Ọ gba wa eva gbe. Egbe ma họ. Ọ gba wa eva gbe. Egbe ma họ. Egbe ma họ, egbe ma họ. Egbe ọkọ wẹ. Ọ gha egbe ọkọ. Wẹ do a de ndo mu ẹ, ọ gha de to ye ya kha. Mẹ wẹ gu guan. Wẹ wa nọ. Mẹ diọn wẹ a. Mẹ diọn wẹ a. Ọdọ ne a mẹ. A khian ru ya khuẹ. Ru ya khuẹ. A khian ma le khuẹ. A khian ma le khuẹ. Ọ vẹ gu wa. Ọ vẹ gu wa. Ọ vẹ gu wa. Mẹ kana khian ma ko bọ gu wa. Wa wa. Ọ vẹ gu wa. Na re nanu ki ma pa. Ọ ma ya sọn a gu wa ban. Ya ya. Mi a mu ya. Mo wo gu wẹ gu guan vbe. Ẹwẹ, ẹwẹ. Mo wa rrie oya okhuo gu wẹ na mẹ. Oya na mẹ baba o. Sanera mẹ ki oya na mẹ o. Abe tina. Ẹ o, imi a ghi na miẹn igho nia. Vbe a ghi na miẹn igho? Almost 600,000. Vbe a na miẹn? So, ogbẹbọ ma wegbe a si igho wa nọ, ne okpia na ke lẹ kpa. A zẹ ke zẹ ọwẹ kpa. Ogbẹbọ ya ọkpọn, ọ na wa leva wa lẹ kpa. Eke ne ọ rhirhi a rrie, ọ gha gbe oghian ọba. Ọ gha gbe oghian ọba. Ha? Ọ ghi wa zẹ vbe ukpo wa do a vbe otọ wa. Mummy, te unu gualọ igho kherhe rhie mẹ, ma vbe ọse mwẹ a ladian. Igho vbe a na miẹn igho? Mummy, igho ni ma. Vbene ni gha ye, wẹ mẹ na ye na. E lawyer, ọ da kpa baba na. Ọ wọ khin. Ọ rhie ebere. Wẹ nọ yan wa wẹ ne ima kpa. Igho ne erha mwẹ ọkpẹtẹn yẹn, almost 600,000. Ya na miẹn. Vbene I miẹn ẹsẹ vbene ma ne ọ rhie ẹghẹ mẹ nẹ, ne I kha gualọ fọn ọkpa koko emwi property ma ya yi nẹ. Ọ wẹ o, ọ wẹ irẹn kue ne ima rhie emwi ọkpa kpa owa na rre. De ọ gha kue ne imẹ ke rhie ukpọn na rhuan kpa owa na rre na, I ma rẹn. Erha zọzọ wẹ lẹ fua. Eke ne ọ rhie Mummy, ọ rre imẹ ni, wẹ rre ne usun ọ vbe si ẹe, wa vbe rre ne usun, wẹ ọ si ẹe rre imẹ na lẹ, vbe ọ lẹ si mẹ a re. Vbe ya si ẹe na? Ovbi erha mwẹ winna, ẹmwẹ wẹ ọ si ẹe na. Vbe ya si ẹe? Ọ kpọn le evbare, ọ rran. Ọni ọ khu na, ọni ọ ya kpokpo ye uwa ẹre. Wẹ na wa lẹ khian. Eke ne u rhie ya ọgban nọ, wẹ a miẹn ọẹn. Usẹ ne uwẹ ru egbe rhie imẹ a rrie na. Ọ wa ma. Talẹ mwẹ rrọọ. Ya miẹn ọtẹn mwẹ ghẹ iduọzẹ. Ne I ya rinmwian. Ọ vbe rre da sila owa na. Do gha miẹn ne ọ rhie uwa kpa mẹ nene iran rrọọ nẹ, ne I ke fẹko gualọ igho ne a ya mu owa. Ọvbokhan, ọnii ne ọvbokhan iduọzẹ ne ọ ho owa nian, te ọ kẹ gbe a ghe mwẹ sila sila. Ughe. Wẹ ne kere vbe mẹ nian. Ighe gbe mwẹ ne uwa khian. Ah. Aye ne Osa zẹ ikilo, a ghi ye ne Osa ya rẹghẹ, owiẹ na ya tu ne ọmọ khuẹ. Wait. Yeah. Esi. Who study Bible? Ọ̀rẹ́kì. Sister. Ọ̀rọ̀ wa, daddy, bọ̀ na hena. Mi ò mọ̀ so ẹ̀. Mọ́tò ẹ̀. Iye mi ghọghọ nẹ vbe na. Ẹ i gu yan hia. Eva vbọ, e Nigeria dey by listen ni, ọghe ọtẹn mwẹ, the super pretty na, na ọ ghi ye uwẹ. Daddy, ọkpa kẹkan ọ ghi yi mẹ. E super pretty ne ọ rrọọ vbe nọ, ẹ i Nigeria ne ọ rrọọ. Daddy, mudia nẹ o. Iye mẹ keghi vbe yi uwẹ, dọ nọ sikẹ wẹ sẹ. Iye mwẹ. Iye mẹ ọ sikẹ wẹ sẹ. Ọtẹn mwẹ ne ọ diọn ẹre nọ, irẹn koko mwẹ huan. So kẹkẹ ne a respect ẹre. Gu mẹ wẹ mẹ he te egbe. Dede emwi rre ototọ, ya iwe emwi rre ototọ ne ọ lo nuẹn. And emwi ni Holy Ghost fire khian bọ nẹ. Thunder by fire nẹ. Ẹmwẹ mẹ ta na. Wẹ wẹ he te iye mẹ. Ẹghẹ, ẹghẹ, iye mẹ, iye mẹ, iye mẹ, iye mẹ, iye mẹ, iye mẹ. Ọna a ru wẹ, ye igho mwẹ ne iran mu nu ẹmwẹ church ni, ne ọ lọghọ. Rhunmwuda wẹ nọ, e Bible ta ẹse nọ wẹ, "Love your neighbor as yourself." U ghe digha ma ru etọ, ru etọ te mwẹ. Ẹ wẹ. Dọsẹ, wọ khin? Wọ khin? Ẹ wẹ, no, pastor. Ai, wọ mi wan nọ kan na kpẹ. Ka ore nẹ? Ẹ, boss. Ẹ, ọmọ. Pastor. Kọ. Kọ. Una wo? Ọ̀rọ̀ àwọn ọ̀dọ́ yìí. Àwọn ẹsẹ̀ mi. Kọ. Ya do so dọlẹ. Ẹ, onídàgbọ́ ẹ̀ ká yé. Onídàgbọ́ ẹ̀. Onídàgbọ́ ẹ̀. Ẹ. Mo wá yan ìbàdàn. Ẹ. Wẹ sórí ní. Anya ni. Ọ̀gẹ̀, ọ̀gẹ̀. Super pretty na. Iye ne super pretty nọ nia. Ẹ, nene super pretty ya ọ ghi vbe rre nina. Ẹ o. Ọna ma super pretty kẹkan na khin. Wa ma ye Nigeria ya gie super pretty. Mi a mi ne ma ni vbe jẹ wẹ a. Ẹ na wẹ ne ọmọ ni ye nọ ya gbotọ. Do super pretty ni ye. Dele si Nigeria ni. Basi, wa ma. Saba no ga wan la go da o. Iwinna ni ọ gua nọ ma vbe iye mwẹ. Wa ma. Inu mu bọ mu yan wẹ. Wẹ nọ te do mọ na, nọ na mu ne ma vuọn o. Osasi ne ọ ma rẹn ta. Ukpe agbọn ọba na. Ina ni kun ẹmwẹ na. Ayo wẹ, gbogbo wẹ nẹ, wẹ ke o, kẹ a do ria mọ wẹ o. Ayo wẹ. Gbẹbọre, ma yo. Imi ọ mu ekpo ni zabọ, ọ ye owẹ gbalẹ khian vbe ukpo. Ọvbokhan ẹn khuẹ. Wẹ ne zẹdẹ la owa mwẹ, wa do odọ wa, I ma ho ye ye. Oja, oja rere ni. Ẹkẹkẹrẹ ogbodogbodo, ọvbokhan ẹn ya ni mẹ. I ma. Ọ na khunmwu ima. I ma. Ibata na ye yo wẹ. Agua, wẹ ne la owa, ya do odọ. Na, bokhian. Ẹsẹ mu na o. Ọ. Ọ wa. Ẹ wẹ wo, obi ẹ ma. Na nọ di yan ghi ma. Ẹ gie bi a rre store room. Ẹ wo, uniform is our. Wẹ, I ga na rọba ẹre. Sister. Sister. Oh, yes, sir. Ọmọ na biẹ ẹse. Oh, yes, sir. Ọ vbe mwẹ. Imẹ da wa vbe la owa na. Imẹ da wa vbe la owa na. Oh, yes, sir. Ọ wu tie mwẹ. Yan ne dẹrẹ vbe do viọ wẹ vbọ. U ti na rre mwẹ. Ne I viọ ọghomwẹ vbọ. Wẹ sẹ mwẹ, wa ma mẹ. Odaro khian gha ru ghe. Obọ wẹ ọkọ odukhunmwu ne emwa ne uwa gba winna. Wa ma agbọn. Yes, sir. Do ọzẹ ne ovbi iye mwẹ. Irẹn wẹ ọmọ ne ọ sẹtin sa mwẹ sẹ okhin. Ne ivbi ima wa ya wu ni ke wu ni wa ke gbe ọvbokhan ya koko wẹ kẹghẹ ne a do ma mwẹ ọkpa ne I ya fi iyeke gbe mwẹ. Tua mẹ ne ọ wọ wẹ nu. Yes, sir. Tua mẹ ne ọ wọ wẹ nu. Yes, sir. Yes, sir. Mẹ ọ si yọ mwẹ. Sister, wẹ anytime ne u ya na erhunmwu mẹ, a fi werriẹ mu sua rẹ da nẹ. Mẹ ọ si yọ mwẹ. A ma si yọ mwẹ. Iye ru owa. Ya, na nọ da vbe la owa na. Na do yi mwẹ ghẹ, ovbi iye mwẹ di yan gu mwẹ. U ma bẹ ovbi iye mwẹ, u tua. Vbe yan, wẹ ni viọ vbe yan, viọ avọ. Ya kan. Ya. O wẹ ti mẹ ba. Iye wa viọ eva ba ẹre, ne ọ gha sẹ eva suma ẹre. Kọ ye. Vbe sẹ vbọ? Mo kpiga rọrọ ba ẹre. Ma wẹ yan guy. Hey! Wa ma mwẹ. Iya o, sir. Iya o. Ẹko. Iya o. Ọ ti gẹgẹ wa do bu ẹfọn na. Ẹse wi. Igho obọ wọ rrie. Wẹ miẹn sista mu ye la wa. Wẹ sẹ de guẹ muẹn. Ọla nọ wẹ ẹ ti muẹn. Mẹ ọ khian guẹ rrie vbe nene evbare. Keghe, keghe, iye mwẹ na ma, iye mwẹ na ma gbe. Vbe ọ ma nọ ma, ẹdẹrriọ, u na do ukpọn, u na viọ eva ne ọ na mu kpa gie iye mwẹ. Ena odin iyan, u na viọ isẹ ne ọ na viọ eva mẹ. De emwi ne ima hẹn gha re, a deghẹ emwi rre ototọ re. Holy Ghost fire, tell them by fire. Unu ẹ na, unu ẹ na, ẹse wi. Ọ wẹ na, ọ gha bọ kue ye nọ. I ma ye ọ gha bọ nọ. Osanobua. Lahọ, Holy Mary, viọ na la owa, kọ. Akhuẹ ya kun na de ya dọ vbe. Aye owiẹ, ugbowa wẹ nẹ, uwẹ de o. Uwẹ na kakabọ bu ẹre ude. Bu ẹre ude, na do miẹn ifiekọ, ẹdẹ ọkpa ifiekọ werriẹ vbe ẹmwẹ ọnrẹn. Lahọ nẹ mwẹ, imẹ kene na miẹn egbe khọ vbe nian, lahọ. Ọvbokhan nọ ọ fi werriẹ, lahọ wowo. Ọvbokhan nọ ẹ rhie evbare ye uvun iwe. Lahọ. Osanobua gha gu ima fi ẹre werriẹ o. Ee, ọ wa ghe okhuo ba, okhuo ba sẹ wa mu ye, ọ wa tota wa ghẹ ẹre. A ma rre nẹ, ọ fi werriẹ vbe ẹtin Osanobua. Ọmwa ne ovbi iye ma wa emwi o, ọmwa ne ovbi iye ma wa emwi o, ọnọna a miẹn rọ vbe iye o. Wẹ mọ do mu. Iran ye emwi rhọkpa. Ẹo, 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 emwi rhọkpa. Wẹ wẹ ne I na ka rre ẹdẹrriọ, ma na do miẹn. Vbene u ya lele mwẹ gbagbagbagba, irẹn wẹ ohu ẹ i gha nọ. Ọ ma, wa tota. Wẹ sẹ. Nẹ wẹ, vbene u ya lele mwẹ gbagbagbagba vbe ima ka rre, ẹ i na rhiẹn ẹghẹ yọ wẹ orhiọn wẹ ra rhie otọ nẹ, I wẹ egbe a dee do miẹn, ne I do rinmwian ne u lahọ ne u mu ẹzọ fua. Ọghe ohu ne iran rhie otọ vbe iye mwẹ, ẹ rhie otọ. Akpakpa mwa gan, ọ wẹ egbe irẹn a na la obi, egbe iran na si ẹre. Ọ ghi mẹ, ọ wa vu imẹ ko. Ọghe ne imẹ mianmian, ne imẹ mianmian ne ọ gberra, I mianmian yeye. Ọvbokhan uwẹ, oya ne ọ ya ne imẹ re, wẹ ma rẹn. I wẹ ne egbe rhie oya ne ọ sọ ni, rhunmwuda oya ghi sọ ni. Ẹko oya, ọ vuọn mwẹ. La wowo, ẹ ghi winna ye owiẹ, ẹ i ma ghi ye na. Okhuo ni ne ọ mu ẹko na ẹghẹ ni, ọ na wẹ irẹn yan ẹko. Ọmọ ni nian wẹ ọ wan nẹ, ọmọ ni ma ghi ro, ne ima i do rinmwian wẹ na, ne uwẹ ghi lele ima, ne ima ya gualọ ọmọ ni. Oko mwẹ. Ẹ ma rre ba, ẹ ghi winna ye owiẹ, ọmọ na ye owiẹ ebe lẹlẹ ni, emọ ni khian. Ẹ ni rhọkpa emọ. Abi ọ yin vbe ijian ọ bu iran. Ọ ghi mẹ tobọ imẹ gha kpa lele uwẹ, ya gualọ ọmọ ne a gha hanmwa vbe ẹko. A ma họn ẹn, wẹ gha rre nene, ọ wẹ na ya gualọ ọmọ ni. Irhukpọ ghi ye, I mọ obọ vbọ. De uwẹ gha lele a khian ya gualọ ẹn, wẹ te lele a khian ya gualọ. Na wowo ne u yi iye mwẹ, ye obọ wu efọe, a miẹn amẹ na ya kpo vbe iye, na lele na ya gualọ ọmọ ni. Ọ wẹ okiekie a rre na ya kpo. Ọ rẹn emwi ne ọ ya kọn mwẹ. U miẹn ọẹn? Ẹghẹ ni, a na wẹ ne ọ gha dee, ne ọ do mu ugbo, ọ wẹ irẹn ẹtin. Erriọ ẹmwẹ werriegbe ya tama ẹn na wẹ I tọ wẹ baba ne ọ dee ne ọ do bọe. Ọ wẹ irẹn bọ. Vbe a ru uwẹ ne ọ ghi bọ owa nian rhie ẹre, uwa gha ye. Ọ gha ye. Ọtẹn mwẹ, ne imẹ ta, ẹ i ta. Emwi hia fẹfẹfẹ ne uwa ta desi, wẹ ne ọ roghe ẹre rrọọ. Ẹghẹ ne emwi na ya sunu, ọ ma vbe vẹ ne imẹ wẹ a gha vbe zẹ khian, a vbe do gha si. Ọvbokhan imẹ do ẹki ne ọ do nẹ, a wẹ imẹ ke do ye egbo. A wẹ ke do ye egbo. Danmwẹ nuẹn gbe, okpia okhuo khin, u ma rẹn. Ọ ye egbo nian, ke ye egbo buẹ. A ye egbo. Vbe wa tie ẹre nọ. A ma gele ye egbo. Evba ye owiẹ. A ye owiẹ, a wa wua. Ẹko ẹyẹnyẹn na rhie obi, mẹ vbe mwẹ ọna gbe. Wẹ mwẹ ne I ta na, ivbi ẹre, vbene uyinmwẹ ye, eri ya ye fẹfẹ. Iye, u gha lele, a yan ovbi iye mwẹ. Ma wẹ sẹ o. A ghi lele. Mẹ, a lele. Ivbi iye, mẹ ye. Iye, u gha miẹn ẹmwẹ ne ọvbokhan tuẹn ta vbe uwu owa, ẹ miẹn ẹmwẹ ọkpa ne ọ ma ta. Ẹ ma ta. Ọ tie wẹ azẹn, ọ wẹ u ghi rẹn wa mẹ vbe ukpu ye otọ. Ọ wẹ emwi hia na, ọ wẹ iran a viọ ghe, ọ wẹ uwẹ ọ viọ na, ọ wẹ u ma ye odẹ ọdafẹn, ẹ miẹn ẹmwẹ ọkpa ne ọ ma ta. Iwẹ ghe ọ ta. Iwẹ ghe ọ ta. Ẹ ya ọna ma ghe mwẹ. Na wa ba wa miẹn Osaro na, wẹ wa rhie unu. Vbe mu Osaro wa gbẹdẹ. Iye, wọn kugba kẹghẹ ya tama mwẹ na. A de ne a ti te mwẹ na, kene girlfriend mẹ ya yin nọ tama rọ rre. Iwẹ ni gbe kẹrẹ ra de ne owu kue, a gbe owu rọ, a gbe owu ọtẹn rọ. E ti gbe okhuo na kẹrẹ ra vbe emwi ọ tobọ ekpa, ọ si owa nọ, wẹ na gbe, na gbe. Udẹ ghẹ nian. Wa i do gbe ona ghi vbo? Ẹdẹ wa mu ẹbọ gbọn wa mu ona ka gbọn wa, ona ka gbọn wa mẹ. Unu ghi mwẹ wa, e ne a na mẹ ne a rhie ni ye ne owu gbe. Nọ ẹ na wa da mwẹ sẹ uwẹ wẹ miẹn ru mẹ. Yori wa ma. Ọtẹn mwẹ wa dẹlẹ emwi rre, ọ viọ ya lẹ. Ọtẹn dọkpọ dẹvbe dọkpọ na dẹ, ọ na mu ẹkpigẹ, ọ na viọ iyan, iyan, ọ na viọ yọ. Ọtẹn mwẹ wa tie mwẹ o, iye na wẹ na rre ni oghẹ iyan ni idẹrre, kẹkẹ vbe igẹ ni do viọ vbọ. Ee, mẹ te sẹ vbe ọvbokhan viọ lẹ mẹ. Iyin ọkọkọ rẹ kpigẹ ọvbokhan na wa mu lẹ, ma dọkpa ma rhie eva mẹ. Ẹdọkpa vbe arọ ọtẹn na vbe du ukpọn rre. Ukpọn, ọ na dẹ elesi ne ọ fua, ọkpa. Ọ na dẹ Nigeria va ba ẹdọ ni ha. Ọ na vbe tie mwẹ orinmwẹ ni lare ni do mu, ni mu vbọ. Erha ya họn, ukpọn ni na vbene ọvbokhan wẹ vbene ọ wẹ ma, ọ na wa viọ lẹ. I ya sẹ owa na, ẹgie ọtẹn mwẹ rhie emwi ọkpa mẹ, iyobọ ọkpa, ọtẹn mwẹ ru mẹ iyobọ eva, ọvbokhan ọtẹn mwẹ, ẹgie ọtẹn mwẹ ru iyobọ mẹ. Ne ọ i wa sọnnọ mwẹ sẹ imẹ, I na ka, ne ọ na kabọ wa da mwẹ sẹ, ne odẹ. Ọtẹn mwẹ na wa dẹ evuato rre. Ọtẹn mwẹ evuato rre, evuato ni, evuato ni a ka ni. Ọtẹn wa rrie, ọ na wẹ iye ghe evuato ni ẹdẹrre. Ọtẹn mwẹ tobọ ẹre gha yọn zẹ, ọ na wa fian, ọ na viọ obọ eva, ọ na rhie owẹ ọkpa ba ọghomwẹ, ọ na ra, ọ wẹ ne imẹ viọ ni. Ọ na rhie obọ evuato ọkpa, kẹkẹ vbe ohuẹn, ọ na mu ne ọvbokhan rẹn. Ọvbokhan rẹn ma guan ma mu mwẹ suẹn nẹ, ee, wẹ sẹ o, ọdafẹn, wẹ sẹ o, ya wa ye uhuẹn le pepper soup. Pepper soup ni, a khu ẹkpọ kiọ khian re. Ọ wẹ irẹn wa. Vbene u mu evuato ni kpọlọ sẹ. Iran vbe nọ, iran vbe gbe vbe ẹkọbọ. Ọni ọ ma sẹ. Ẹgbẹ ma, ẹmwẹ nọ. Deghẹ erha ne u ghi lẹ si ma ya, ne a ya rre ma. Iran gha rre ma, erha miẹn wọn. Ayọwiẹ, kiekie u khama o, kiekie u khama o, ne u yere Osa ghe wẹ o. Ayọwiẹ, ugbe wa wẹ nẹ, u vbe de o, khian do rhia mọ vbe o. Ayọwiẹ, ugbe wa wẹ nẹ, u vbe de o. Khian ye ikuni rre. Ọse mwẹ ne erha wu ẹne a khian ku ne ekuavan, izẹgẹ ya rre ban. Ivurere o. De o. Eje. Iduọzẹ, ọmwa ne ovbi iye ma wa emwi o, ọmwa ne ovbi iye ma wa emwi o, ọmwa ne ovbi iye. khian. Wẹ wa lele ọmọ na? Bush meat ne u dẹre ni, ẹ i le, ẹ ya ru pepper soup. Imẹ dẹrẹ dẹrẹ na hin. Ẹ nọ. Ọ vbe ye la? Wa ye bu rọ. Na, wẹ wa rre ni, mẹ a rrie ọna. Kọ. Ẹ mi ti wa khian sẹ. Ayọ̀wẹ̀, yókè wù ká mọ́ o, yókè wù ká mọ́ o, yèrè ó sáré wẹ́ o. Joseph, ana wẹ tọ na sẹ rẹ. Daddy, come here. Mọ kí wọ́n rí àlà wa. Daddy, mọ vbe le erhunmwu. Ma le erhunmwu ne uwẹ ke. Erhunmwu wa na ne uwẹ a dee. Ọ vbe mu ẹsẹ ghe na. U ma church? Ayọ̀wẹ̀, ugbe wa wẹ nẹ, uwẹ de o, kí a do ria mọ o. Ayọ̀wẹ̀, ugbe wa wẹ nẹ, uwẹ de o, kí a do ria mọ o. Daddy, one minute. Daddy, one minute. Mommy! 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 Mommy, don't get Mommy! Daddy! Daddy! Iduazẹ rrie owa o, a ma.